Talakad ta pu, pangadyan taya ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne i Birhen Maria. At kinagli ya lalam ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting bigkas mu nga man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ban ing apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sang grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan a taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli na mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mu ring Jesucristo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ay, ligaya king Ibpa, king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Deng kekatamung seat number makapaskil la king lalam da ding kekatamung luklukan, at isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask at face shields anggang mayari ya pu ing misa. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Saint Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Patrick Curay and family, Leonor David, Jeffrey Rivera, Lizelle David, Silvano Magdalena Ortega and family. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, Shea Reyes Umali, Luis Bituin, Alan Pita, Charito Kinger, Edwin Chan, Mai Dizon, Inigo Yusi, Leticia Ramos, Maricon Pagyo, Alex Cruz, Cybel Rebutica, Alfonso Perez, Maria Victoria Angosta Macabasco. Para king pisikal ampong spiritual pamipasalamat nang Tangpio and Imang Auring and Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong espiritual nang Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Say Salonga and family, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Chopongco, Manuel Bautista, Jonabel Delazo, Gloria Muñoz Angosta, para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu da ring families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family. Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana, Noel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Joel Santa Ana, Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Christian Jerome de Guzman, Colleen Pangilinan, May Ann Aquino, Evangelina Manangkil, Ami Agesen, Socorro Leander, Cora Garado. For the good health and protection of Alex Ler Paras, Allery, Mirla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, JV Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Bituin, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Malalang de Miguelio, Sister Mirna Lois Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Bituin, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Bituin, Bernie, Jing, Jeff and Miko Bituin, Jeannie, Meiki, Calium Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Bituin, Lou, Vicky Bituin, Gina, Lee, Leo Grabaski, Zara, Gerard Santos, Josel Grace, Ira Bituin, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Corey Windor, Caitlin, Austin Smith, Jerry, Chato, Ryan Kinko, Eva Palma and family, Seni Kapili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, Angosta family, Santiago family. Para king malagwang kapaldanan da di Tang Pio and Mang Auring Bituin, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusung, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Let Salta, Tyron Toralba and family, Josie Bautista, Ben Granados, Andre Abrillo, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Tom Cayabyab, Allen David, Ken David, Violeta Pagio, Lolita Aboy. Galakan tala naman ding kaluguran tamung meyaun a bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia Wong, Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca Dichoco, Alberto Chow, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Rowan Ramirez, Dioscoro Sr., Lucila Ramirez, Dioscoro Jr., Diosdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Lewis, Max Fabella, Deden Mulyadi, Rosario Siopongco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman, Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Avelia Ayoswico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusung, Merlinda Gueco, Juanita Puri, Rose Yabut, Alicia Viray, Evelyn David, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelio, Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Amado Calma, Milagros Amador, Domingo Bautista. Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcilla, Milagros Gozum Bituin, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Gomer Solita Yap Chua, Jaime Yap Chua, Fortunato Solidad, Seferina Solidad, Francisco Chanco, Maria Chanco, Chua Kinchi, Apung Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Sor Luisa Henson, Francisco Roque, Francisca Roque, Tom Ricafort, Mency Roque, Belen, Daisy David, Kit Jerome David, Marianito Ador. Soul nearest the gates of heaven, Carlito and Nicolasa Pineda, Manolito Gueco, Israel Besiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Leticia Gomez Lazatin, Rosendo Martin Lazatin, Luisa Pangantihon, Lourdes Mangabat Liscano, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Vicente Bautista, Monico Enriquez, Edmund Puno, Chris Sunga, Onesimo Braga, Dr. Andrea Alarilla, Victoria Ocampo, Ofelia Rivera, Emerald Shasha Santos, Rustico Angosta Sr., Percy Dominguez, Dennis Angosta, Luisa Pangantihon, Pesito Miñoz, Irene Valeriano, Aida Valeriano, Nilo Valeriano, Ignacio Yap, Teodora Silvestre, Mary Ford, Henry, Roberta Cano Caligagan, Rosalia Balatbat, Michelle De Leon, Clarita Javier, Gloria Gonzalez, Juanito Correa, George, Rafaela Dizon, Renato Santos, Miguel Avengaña, Wilfredo Cortez, Ronald Bathan, Purificacion Carrillo, Domiciano Carrillo Sr., Architect Edilberto Santos David, Antonio Wong, Rosita Bognot Wong, Sui Keng, Ignacio Luigi Cordero Yap, Ludivina Alfonso. Rosita Torres, Eugenio Torres, Anatolia Torres, Augusto Hipolito, Norma Hipolito, Josefina David, Gregorio Santos, Arnel Serrano, Francisco Serrano, Jefferson Lyson Sevilla, Roberto Fernandez Torres Sr., Antolin Tabobo, Jimmy Cortez Maglaki, Edgar Pegson, Chantel Aquino, Abson Aquino, Emilio Ordonio, Emilio Ordonio Jr., Eufrasinia Aquino, Gerardo Angeles Sr., Rafaela Angeles, Jonas Pamintuan, Engineer Romeo Calara, Maria Fatima Pionela, Ricardo Pionela, Carlos Pionela, Joseph Pascua, Antonio Diwa, Raymunda Diwa, Madonna Salunga, Casiano Leander. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. king Birhen ning Kapaldanan, a mipamansagan de los Remedios, patulunan ning Cruzada de la Caridad, keti king Arkidiosesis ning Kapampangan. King uli ning tanda ning Santa Cruz karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kasyan. King bitis mu, Dios kung makapaku king krus, ing makasalanan ku sayang dururuk, mitmung pakumbaba, pamamawadyang lugud, at magparalampung keka ya pu yayaus. Alang-alang Jesus, ketang pengaku mu, sisising kampung mu, miku tatangisan ing kasalanan ku, pagkalungkutan kung laus king pusu ku. Tune matalastas, akilala ku na ing kanakung dapat a pamikasala. Ika pu, Ginu ku, timpalasanan na at lepastanganan ning kakung kaladua. Pauli na niting kakung kasalanan, panyambitanan ku at lubus sisisyan, ibie mu sa, Ginu, ing kapatawaran kening alipan mung tune migagalgal. Ibat ngeni, Jesus, ipangaku ku na, e na ku miyuman mikasala keka, layun kung umanan ing ugali ku pa, baldugan mu ku sa king lugud mu't grasya. Metadtad kang sugat at memusan krus a sakdal king bayat, pawa mung pibata, inamian matuyag, uli ning lugud mu at sintang masapsap. Ginu, aku Ginu, ita ali ku kilala, ampon aganaka ing sakit mu't lasa, nune ing dapat ku kataksilan keka, ngeni sisisyan ku ing depat kung sala. Malugud a Pastor, Jesus a Ginu ku, ipatawad mu pu ing salang depat ku, e mu ipagkait mal mung pakalulu at miserikordya kening obeha mu. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk kakatas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metati at ilug a maragul a panibatan na ning pakalulu ning Dios. Gagalangan ding angeles at sasamban ding santos. King mal mung arapan at king maragul a kagalangan, magsakab ya ing alang pasalamat a melalang. Yaduan ku keka ing pakaluluan me ining mamintakasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a indu ding palpikasala, tula ring malungkut, mapanyaup king ganang kamistilan. Papasyag kung alipan mu ku, ingatan mu ku tampunan, bara kang asuyuan at apakiabutan ku ing yaduan ku kaniting nobena. Nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Panalangin king kanam a aldo. Kasantu-santusan a Birhen, wagas malino at maningning dang sulu ding propeta, siwala nang marimla ning Espiritu Santo, lakwas pa king dimlat yumu na ning siwala ra ilangan, pupundiad da ka't pasalamatan, Birhen a miglakbe karing kabundukan, pauli ning lugud mu, king pamimintun mu king pisan mung i Santa Isabel, at king e ugaling propeta at manimuna king anak mu, a i San Juan Bautista, a king uli mu meging santu ne kanita at ing indu na pigkalaman ning grasya ning Espiritu Santo. Pagparalampu ku, Indu ku, king dalawan mu ku king pamangampun mu, ban king uli na ning malugud mung pamanalo, mabating ing kabiguan a dumdum ning kasalanan, at apangaituliran kung mikatmuan king sala ning Espiritu Santo, at ing lugud a yaduan ku kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makarangal keka. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya bin kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at mangga man king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kawakasan king balang aldo na ning nobena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning yatu't banua, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapagumban at mitmung kagalangan, pakiabutan mu sa king pakamalan mung Anak ing grasyang yaduan ku keka, ing pagkalaman mung mabie kasalpantayanan ding e binilinyagan, isaplala me't iladlad ing Santa Iglesia. Patibayan mu lub ding Kristianos, pamiyagat pamakimetung ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mu ring salunan, patapangan mu ring magingalu, sampat at dimla king panaun, palakwan mu ing palabungan ing kayatinan, a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapiatyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun, ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit, ban king mayubung pamangampun mu keyang banua, a nuka magari akamtan mi ya pauli ning pamamintakasi mu ing mal mung Anak a kagum ning Ibpa, ampon ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kagalayan king Birhen ning Kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasira na, At ban na ita keta mayatbus ya ing Dios depat na mi ya, keka pu Birhen nuan karin ya kusang miniral. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel karin Juda, ume ka pin ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa nung tuparan Mariang kasantu-santusan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe la ketang bilin memintu la, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu busal ding mabanding tau, diman alang pakalulu kareta ning manigapu, anya king lual ning balayan karin na ka miglayunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaun king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pamagmalun itang ula nang Simeon, dapot ing Dios lub na ngan ing lub metula ne man. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit anyang kabud ya mewaglit ing anak a keyang beit, penintun ye i Kong Jose, king templo ye atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo, ipanaral na ing panaun king lasa na, dimdam mung makalapit na itang kekang karaingan, pawa nang mapakumbaba. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibata ita. E minunlad katayaman, ing Kordero mamuasal. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Pepasilad at pigisan ing bagsik da at sangilan detang taung tampalasan, kang Jesus da ngan pemisan, pudyan taya parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbat da keka, tikpan da itang lupa na ketang besan a pupura, at saka ra pitunganan koronang suksuk ketinan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at aduan da detang sukib, ngera alang pangapildis i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding obehas misalbag la. Pibatan na sakit lasa uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan sukat nang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan lubus, birian nang mipaku king krus, uli ning sinta na't lugud, e pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga i Jesus king kaladua na, tangisan tamu't sisian ing depat tang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a susugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu, keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Penganap da't miyusta ing 40 aldo, pepaitas ne ping tutu banua i Jesucristo, ikit de iti't tengalan ding apostoles ila ngan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luklukan mung tronu, matilu yang e mu nanu, mabilug a kabinyagan ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanuanan at kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan, akilala la ngan sa Ginu't tuwag ing saup mu, ding anggang magkasusi king pamansag mung De Los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanono karing salunan. Ba ming maging dapat apakiabutan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Yaduan mi pu keka, Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing alipan mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan king kaladua't katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanuanan at kalarung Birhen Maria, mikabus ke sa kaniting kasalukuyan a kabiguan, at apakiabutan mi ing ligayang alang angga king uli nang Jesucristong Ginu mi, kagum ning mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Ing magmisa tamu pu'y Reberendo Padre Marvin P. Dizon. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan, atyu tana king kanam nang aldo ning kekatamung pamagsadya para king kapiestan ning pangabait ning Indung Birhen. Kapatad, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryu, sisian tala pamu't painggulutan ding kekatamung pamikasala at manyawad king pakalulu ning Ginu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king maiwaga mung pamitalaga, ing kekang Iglesia, kailangan yang makirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ipagkalub me ing espiritu ning kapibabatan at lugud karing liligaligan da, pauli ning kasalpantayanan da keka, ban keta, parati lang maging tutu at tapat a saksi king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kanitang misan mirayu kayu king Dios at meging kasalang na kayu, pauli ring karokan a depat yu at inisip. Dapot ngeni king kapamilatan ning pangamate na king krus ning keyang Anak, ing Dios tinggap na kayu king keyang sarili, ban keta ilapit na kayung banal at malinis, at alang pangapintas king keyang arapan. Dapot kailangan ko ping manatiling matatag king kasalpantayanan, e matatigati king kapanayan yu king mipangaku king ebanghelyo a kekong dimdam. Iti yapin itang ebanghelyong mipanaral karing sablang tau keti king yatu. At aku, i Pablo, talasuyu na naku man ning ebanghelyong ita. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Ing Dios mismu ing sumaup kanaku. Ing Dios mismu ya ing sumaup kanaku. O Dios ko, uli ning lagyu mu, iligtas mu ku. Pamingwa mu ku king kayupayan mu. O Dios ko, pakiramdaman mu ing panalangin ku. Tingiran mu kanakung pamanigapu. Ing Dios mismu ya ing sumaup kanaku. Dapot ing Dios saupan na ku, iligtas na ku ning Ginu, king mung tula keka ain idaun ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginu, uli ning kayapan mu. Ing Dios mismu ya ing sumaup kanaku. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran na ing Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo ning Sabat, lalabas ya i Jesus king asikan. Menakdut la ring keyang alagad king trigu, at saka ra lulugusan karing palad da ban gikutan. Ngara ring mapilan a Pariseo, "Bakit daraptan yu ing babawal ning kekatamung batas king aldo ning Sabat?" Pekibatan nong Jesus, "E yu pa wari abasa nung nanung depatan nang Aring David ampon ding abe na inyang meranup la? Linub ya king bale ning Dios, kinua no ring tinape a miyain king Dios, pengan na la, at saka no dinyan ring abe na. Labag king kekatamung batas, ing mangan ya karing tinape midaun king Dios ing ninuman, subali mu ring saserdote." Tiglung na pang Jesus, "Ing Anak ning Tau, Ginu ne ning Sabat." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Muli po, magandang umaga sa inyong lahat. Mas magiging masaya at magaan ang ating buhay kung ituturing natin ang ating kapwa bilang hindi kaiba, kundi kakampi at kapanalig natin. Dahil hindi naman talaga tayo magkakalaban. Palagay ko, ito yung nakalimutan ng mga Pariseo sa ating ebanghelyo. Bakit lahat na lang ng gawin ni Jesus, pinupuna nila? Bakit pilit nilang hinahanapan ng butas itong si Jesus at ang kanyang mga alagad? At bakit kahit anong gawin niyang paliwanag ay hindi pa rin nila kayang tanggapin? Clearly, they consider Christ as an enemy, a possible threat in their career. Ngunit sa kabila nito, pilit pa ring tinatama ng ating Panginoon ang kanilang makitid at saradong pag-iisip. He told them in our gospel the story of David, and he emphasized that the Son of Man is Lord of Sabbath. Dear brothers and sisters, let us be conscious and get rid of our personal biases and hasty judgments towards others. Let us not allow our biases to hinder us from connecting and building healthy relationships. Because when we judge others, when we treat others as enemy, we will really have no time to love them. Mga kapatid, mas lalo pa nating lawakan ang ating pangunawa. Let us not fall into the temptation of labeling people as our enemies or as stumbling blocks. Kung bubuksan lang natin ang ating puso, masusumpungan natin na ang bawat isa sa atin may taglay na kabutihan at kagandahan ang kanilang pagkatao. There is beauty, there is goodness in every person which we might fail to see and appreciate if we are full of criticisms and judgments. As they say, let us start building bridges, not walls. Let us create connections, not interruptions. Let us form communities, not isolations. During this time of the pandemic, all the more we need the love and support of one another. Alam naman natin, lahat tayo, naapektuhan, nasasaktan, nalulungkot sa mga nangyayari. Pero hindi ibig sabihin nito ay may karapatan na tayong saktan, lamangan, o kaya ituring kalaban ang bawat isa. Hindi dahil may pinagdadaanan tayong problema ay gagawin na nating miserable ang buhay para sa iba. Hindi dahil nahihirapan tayo ay pahihirapan din natin ang ating kapwa. We should go beyond survival of the fittest or strongest mode. Hindi matirang matibay o hindi matirang malakas ang labanan. Ang sigurado lang, matitira at maliligtas tayong lahat kung magtutulungan, kung iingatan natin ang bawat isa at hindi tayo magbabangayan. At higit sa lahat, sa araw na ito, pinapaalala ng Birheng Maria na ang tunay na remedyo, ang tunay na lunas sa lahat ng ating pinagdaraanan ay ang kanyang anak, ang Santo Cristo del Perdon. Kaya't huwag tayong magkanya-kanya, mag-away-away, kundi sama-sama nating hilingin ang awa at habag ng ating Panginoon. Amen. Karing balang kayadwanan, ing kekatamu pung ipakibat: Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipakung Ginu, maralas pikarine ra ka, sasalikut mi man ing kabilian mi bilang Kristiano, tatakut kailian ding makayatung tau, dinan mu ke sanang tetagan, antimo nung makananu la ring kekang propeta at apostol. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mipamaligayan a Ginu, bililag mu ing pamalak mu dikil king kaligtasan karing kasulatan. Ipagkalub mu king kalupa ning enunko ning reyna ning Etiopia, makatuklas keng metung a Felipe a kapamilatan ding kasulatan, ipanino ne kekami ing mayap a balita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O Ginung kekeng talapagligtas, ipagmaragul ming mapipili keng tegawan a babai at lalaki karing anak a mabibinyag. Maging ibpa ke sana karing dakal, kapamilatan ning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusu ra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. O mapamakalulung Ginu, ipanalangin mi la ring sablang e mangiling king banal mung aldo. Mipakit sana karela king iti ya ing masayang oras a pamitipun-tipun ding mikakapatad king bale nang Ibpa ra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, asalbag mi ya sana ing kasalpantayanan karing tau. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Sundu tala pung pangadi ring masakit pauli ning COVID-19. Anti mu rin detang mewala na bie at ding karelang pamilyang malungkut, magmalun, angga na kaniting kaurasan. O Ibpa, bendisyunan mu kami, bang kanita, lawen mi ya ing balang metung kekami, e anting kalaban, nune anting kaluguran at kapatad kang Kristo. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain a daraun mi. Manan na sanang ding daralan kaligaligan, pauli ning tapat dang kasuyuan keka, takman da ing tula ning pamakisanmetung king karelang sakripisyu ketang kang Kristong Anak mu, at atalastas da king ding karelang lagyu makasulat la karin banua, busal ding karin pinili mung maging balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makahignu na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Kapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, i Florentino, i Pasiano, ding kekaming obispo, i Apung Noli ing kekaming kura paroko, i Apung Meg, i Apung Mark, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen de los Remedios, kambe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, manalangin ta king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu karing puestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin, ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku ing atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu naman espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka. Balamu mo wari atyu ka karin at makisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasiknangan me king katutuan ing kekang balayan. Saupan mo ring tapat mung kawan a daralan kaligaligan, ban mamusan karing karelang krus king bakas nang Kristong Anak mu, at busal ning karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapakumbaban, siklaud tamu at aduan ta king Dios ing sana pupusan na ne iting pandemya. Alang anggang Ibpa, ban ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saugli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kainge, ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, ban panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kuenta ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami, at siniklaud keng pasibayu ban manyad milagru uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka, at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu mu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapampan mu. Siguru, iting virus, metung yang paralan, balang dalise at luminis ding kaladua mi, at ban makapagbalik ke keka. Mananu sanang pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu at mitait king panalangin, manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu, uling meging keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Ikas me ing amanu mu at ipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kamiatungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong pamilya, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Para panatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing ustung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu.